Tha an t-àm ann airson Dùbhlan! Tha mi fhìn agus Zach a' dol a ghabhail cothrom mu seach a chèile a sgeadachadh mar chraobh Nollaig is chì sinn cò as fheàrr air a sin. Tòisichidh mise ma-thà. Ceart ma-thà. Craobh a th' annamsa. Ceart ma-thà. Och, cha robh mi an dùil ris a sin. Sin an sin, agus feumaidh tu rudeigin son do ghàirdean. Ò, an sin. Measgachadh de dhathan. Agus chanainn gum bu chòir rudeigin a bhith nad làimh, 's dòcha, aha. Ò, dìreach mar sin. Aha, agus seo son do cheann. Ceart ma-thà. Wow. Dè ur beachd? Tha thu ceart àlainn, feumaidh mi ràdh. Tapadh leibh. Uill, Lana, rinn mise craobh uabhasach snog dhutsa, agus tha cothrom agadsa a-nis dèanamh nas fheàrr. Ò, nì mise nas fheàrr. Ok, craobh uaine. Uaine, wow. Ò, 's urrainn dhomh sin a dhèanamh, agus tha mi a' smaointinn gum bi tinsel ort. Ceart. Cùm grèim mar sin. Cùm grèim mar sin. Ceart. Agus cùm grèim mar sin. Ok. Agus dè mu dheidhinn craobh ciùin? Ooh. Craobh air craobh. Yeah. Agus rionnag air a' chraobh sin ort. Oh. Ok. Saoil cò bhuannaich, chan eil fhios agam. Tha thu ceart àlainn. Bhuannaich thusa cuideachd ann an dòigh. An do bhuannaich? Tha sin ceart gu leòr, ma-thà.